Pańskie będzie błogosławione. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, wielbimy Cię i wysławiamy, bo Ty uczyniłeś wielkie rzeczy Najświętszej Maryi Pannie, wybierając ją na matkę umiłowanego Syna Twojego, a naszego Zbawiciela. Prosimy Cię zatem, pobłogosław te dwa obrazy. Niech nam przypominają, że Maryja jest Matką Chrystusa i naszą Matką, do której możemy się uciec w każdej potrzebie. Spraw także, abyśmy jak ona naśladowali Chrystusa, naszego Pana, który żyje i króluje na wieki wieków.